Nyob zoo na, nyob zoo rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus saum Facebook thiab saum huab saum cua no na yom. Ntawm no kuv yog Iab xeem Thoj, kuv nyob pem zos Xab Khos na yom. Hnub no yog xiab 3 lub 6 hli 2021 no. Ces kuv tus nus tau tag sim neej nag hmo thaum rov sij ib tag hmo lawm ces tam sim no kuv los thov kev pab ntawm nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Leej twg pab tau li cas los ho pab, pab tsis tau los kuj hais lo lus zoo rau kuv xwb ces kuj muaj kev kaj siab li ntawd lawm. Tam sim no lawv cov laus thiab kuv niam lawv tsis khoom thiab ces txawm tias kuv ib tug me nyuam yaus tawm los thov kev pab xwb os. Nej sawv daws ho txhob xav li cas rau kuv thiab es nej ho pab kuv thiab na. Rau qhov tias tab tom txom nyem ces tsis muaj tib neeg tuaj kiag ces twb poob nag hmo thaum 12 sim ces tsim nyog ib txhia no twb tsa neeg tag tab sis mas tsis muaj leej twg tuaj kiag, tsis muaj neeg kiag. Tam sim no ces tseem pw ntawm hauv plag thiab twb nrhiav luag tsis tau khaub ncaws rau hnav thiab ces txom nyem tshaj plaws li, tsis muaj dab tsi li ces tsis pom qab li cas li na. Kuv tawm los thov kev pab ntawm nej thiab uas kuv yuav coj nej mus saib nws cov me nyuam los sis tias nws poj niam thiab vaj tse zoo li cas, yeej txom nyem tshaj plaws, tsis pom qab ua li cas li thiaj li tawm los thov kev pab hauv no es thov nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus saum Facebook los yog tias saum huab cua nej ho thov pab thiab yom. Es yog tias leej twg pom kuv daim video no los thov pab share mus kom coob na. Lub tsev no no, lub tsev no yog kuv tus nus uas poob uas tam sim no poob nws lub na, nws lub tsev ces luaj li no thiab cov tib neeg no yeej yog ob yim tim no los mus rau yim no xwb ces yeej tsis muaj leej twg tuaj xauj li ces neeg tsawg tshaj plaws li ces pluag li pluag tsis muaj yam dab tsi tsis pom qab ua cas los ces thov nej pab thiab no. Es txom nyem ces niaj hnub quaj thiab quaj los quaj tsis tau li lawm cov phooj ywg. Es ho thov nej sawv daws ho pab hlub thiab. Kuv hu Iab, peb nyob zos Xaib Khos na. Yog leej twg muaj dej siab xav pab peb no los hu rau kuv tus npawb xov tooj es kuv tso rau saum toj no na. Hmoob tsawg li tsawg li no tsis muaj leej twg tuaj xauj kiag lawm. Hmoob tsawg tsawg li nej pom no xwb na. No yog tus ntxhais hlob, no yog tus tub ntxawg na, tub ntxawg. Tub nrab thiab ntxhais nrab nyob no. Tus no ris tsho liab thiab tus no tiab no. Tus no tus ntxhais hlob. Giá chỉ có 110.000 đồng. Bà con được tặng ngay một bộ sản phẩm. Hmoob tsawg li no xwb os. Cov me nyuam ces plaub tug uas kuv thaij rau nej saib uas kuv qhia nej ntawm no na. Tus ntxhais hlob, tus tub ntxawg, ntxhais nrab. Tsev no tsis muaj neeg kiag. Tus tub nrab, tus nyab. Lawv twb tsis nyob lub fai. Ntshe lawv tuaj tsis tau lawv cov sab tod. Yog tias nej leej twg pom qhov video no ces thov nej pab share mus kom coob thiab. Tsis tag li ntawd los yog tias nej leej twg muaj siab pab thiab muaj lub siab xav pab kuv no ces, xav pab peb tsev neeg no ces hu rau kuv tus npawb xov tooj kuv tso saum toj no na. Kuv tsev neeg ces muaj vaj tse xws li nej pom no thiab tib neeg los tuaj tsawg tsawg ib yam li no xwb. Tag sim neej nag hmo thaum 12 sij na, hnub no yog xiab 3 lub 6 hli, hli Nyab Laj no na. Lawv hais tias tsis muaj dab tsi ces cia ib chim xwb lawv zais lawm no, tab sis mas tsis tau paub li. Es ua tsaug rau nej sawv daws txhua leej txhua tus na.